Korwase County ya Kisii awase obokonyi which wheelchair bwaruro gochase baria babwate oborema murobire okorekana segeti ekigosori kya Gusii Stadium ritkoria rero ase ekiombe kya Walkabout Foundation kyawe kubwatrana ne serikali ye county ya Kisii eri kubwatuka obokonyi obwo murobire oyo nigo bagokora wano monogeri we county assembly ya Kisii Dr. Philip Nyanumba natukumanyiwa no morikeito Mildred Momanyi. Ekiombe kya Walkabout Foundation ekyogetari kya serikali gekobwaterana ne county ya Kisii gwetera omugavana bwe county Simba Arati nigo kyarwa na gokonya abantu bali abale no bolema ebirogo gose wheelchairs ase barengete gocha kwa abantu emyayemo omoyega oyo okageire koragwa no mugavana Kolende tanyara goikirana ase omonogeri bwe county assembly ya Kisii Dr. Philip Nyanumba ara omoyego yoli kali omugavana. We will activate the registration cards printer to persons with disability domiciled at the Department of Culture for the purpose of continuous taking records so that we plan appropriately on how to help these members. I appeal to our people to disregard the social stigma associated with disabilities and avoid hiding persons with disability from the public. Omo speaker Neren nabwate ayaiga. Mubaze ko babisanka. Barente eserikali erorena gieko bakonya. Lero nebirgo yabarentera. Mambigabana nabago cyaka omoroberio ngakyako bakonya mo cyaka nyore biasara. Lakini tago konya mo cyake biasara onye takumanya mbarenga muri nandi nkayimuri. Nigo omwaziri bwoboteneneli abagania balia bonsi banyora obokonyi bwe birogo ebyo kobirenda nabo igomba baisakonya. Wheelchair twaewa ne chigu togotumia asobogi mabweito wabo obuyako bwawe tari bunakonya bole. Twaebwe wheelchair rero anki omuntu agije shiringi kirwe 200 onyeoni otigale gosumbogete. Na intwe bude serikali ya Kisii County under the governor wetu ntubwatie tororenga ngaki wheelchair chinjire kero yo mona bwate yaye njiriko gendane. Ase abawaziri balia bonsi baikirana asensemeyo nigo gati yabo bainekebuna ase chinyomba chiria chirachi kwagachwa njitwale ensemo asa abantu bamenyete no bolema baraitere nabo igo ase chiskuru mbache konyora libagali yabo buna ebiti ase bago chiesera. And building that should be constructed or approved must provide a provision for the people with disability. Our children and our learners are able to move and learn in a good environment. Gatia balia bakonyeka no moroberio yo nigo bakambia mono ase bagania omugavana gochia ko bakonya ekiagera mbabwate obulemerwa bondo obonge. Gavana ikonga gutenyero adatro moroberio yega o Walkabout Foundation kwa kwanyiri wheelchair. Bono tugo sabagata tigera bigo bono wheelchair. Nani asoka tokonya wheelchair tatikira atokonya special needs ya bana mnabo ngabwate kyagera ngwate nento abibiri asitoko bakira togenda koligi biri babwana tokutumeka anko musaba abare mafungo tera matemo yara manje mono singe jontori botara gotoikaranste twara anko sabaso wancha kwaye atokonya una pamba stotumia nas toko rumono tinya gitari toko bendo kwari kero bintu toko tinya buna cerebral mattress titobo ati stima atokonya goripota lia egeta seni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi.